Salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kayto sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Unarium Mania? Every ML transaction mo may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, take 1 million pesos! Final draw, April 28, 2026. ML Unarium Mania! Tara na sa ML Bullier! Now na! Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwan ng issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, good palumit masyay. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good palumit masyay. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy
easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Bahit para walang bahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget? So solid. White Rose Papaya. Wow. White Roses. White Rose Papaya. Wow. White Roses. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programa Barreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Barreta Asin Plat.
Natugang Diyos marahay na agapos sa Indogapos. Pet sa 7 nakita kan bulan na Abril, daw po kita na Martes. May banya to sa lado technical, si Chabi na obra, duman sa transmitter, si Ricky Sagaya Pasinman, si Engineer Abelindon Toralion, sa muya pong chief technician. Kumusta sa mga parantabay niya to, dyan po sa kasentruhan ka na siyudad nin Iriga, na kadakol kan mga estudyante ka na Camarines Polytechnic Colleges, ka na banwaan po nin Nabwa nagpaparahalat nin masasakayan. Kumbaga, pag-aabot ka na multicab, jeep na mga pasiringon sa Nabwa sin Bato, rungguan, nag-iirinutan na makasakay. So iba man, sa tri-mobile na, nag-rurulunad. Sabi nga ni itong mga nagpapalarga dyan, garo controller man ngaya, kan mga multicab, maray ba ngayon yan, tamayo nang nagtitiket. Mayo na ngayang naghahagad ng ticket na 10 pesos para sa mga multicab. Yan lang. Garo bastante ang kwarta kan syudad. Maski na civil security unit, kulang baga nahiling kung nagbabaray-basay, baka din sisweldohan. Kansaro, may bareta kita na tulong bulan na daday pa na sisweldohan ang mga contractual o mga job order employees ka na City Hall kan syudad po nin Iriga. Ano ang problema? Siyempre, ngunya ng mga panahon, kay puhan ang kwarta ka na syudad. Kaya nga niyan mga nagtataunin ticket, naghahagad dyan sa mga nagpapark sa tubangan kan sa Rondakulang Mall, ining mga yaon man dyan sa Puro, 10 pesos ang plasada, 20 pesos ang darakulang bihikulo, dyan sa kasentruhan kan syudad po nin Iriga para sa parking fee. Kaya di kita mangalas kung taano ta hinuhuruga ka ng ibang empleyado kan lokal na gobyerno kan Iriga, lalong-lalo na itong mga kaswal. Kaswal kung magsweldo, kaswal kung dahi. Ini mismo, hali po ini sa masasariga na informasyon na sarong kaswal kan Santiago, syudad kan Iriga, istorya sa kuya na tulong bulan na nga, dahil kami nagsisweldo. Kaya nga, pasensya na kamo kung dahil ako nakakakontribusyon sa simbahan. Itong saro kaya na empleyado kan City Hall na kaibahan ko le minister man kana Our Lady of Miraculous Medal Pares kan Santiago digdi po siyudad kan Iriga, and siyempre empleyado siya bilang kaswal kan lokal na gobyerno kan Iriga na naka-duty dyan sa Iriga City Abattoir o ining slaughterhouse. Sabi kan sarong pag-iriba ming li minister ay kung ako nga ako matagal kung arog kayan ang sistema kan kaswal maski da sa banwan kan buhi iyo man ay napangyayari. Mahirap an masakit ang buhay po ngunyan kung iyo lang ang inaasahan mo. Tapos dahil ka nasisulduan sa loob ng tulong bulan, ay gutom ang pamilya. Pag-arog ka yan, maparautang ka, ang sisulduhon mo, pambayad utang na lang, kulang pa. Siyempre, ang kaswal na empleyado po, kan sarong lokal na gobyerno ko, kan banwan o syudad, nagkakasarakitan man yan, siyempre. Parehas man yan dyan sa Kapitolyo Provincial kan Camarines Sur, minsan dahil na sisulduhan ng tultul ang mga kaswal na empleyado dyan. Delay na maray ang pasweldo. Kaya ngunyan pampanahon na grabe ang pagsakit, kadipisilan sa buhay kan sa tuyang mga kababayan dahil sa pagparamahal kan produktong petrolyo kan mga mayor na barakalon. Mayong ibang binabasol nindaan gobyerno nasyonal pati ang mga manlain-lain na ayon sa kansatuyang gobyerno, lalong-lalo na ang mga leader, ang mga politiko, na ang iba mayong inisip magkurakot. Kaya
iyon na po inan sopas o iyon na inan balos sa satuya kung nga ta kita ta nagtitios ngunyan pong panahon. Epekto yan kan pangungurakot kan ibang mga darakulang politiko digdi po sa satuyang nasyon. Dahil man hindi kayang resolveran ang pagtios kan Pilipinas, ang kasakitan sa pagbuhay kan mga namamanwaan ng mga nagtitirios. Hain sindangon niya ng mga panahon na diyaon sa krisis ang buhay kan mga Pilipino. Dahilan sa pagparamahal kan presyo kan mga mayor na barakalon. Dapat yaon sinda nakikidumamay sa satuyang mga nagtitios ng mga Pilipino. Sabi po digdi sa Barata, for the first time in history, America has a pope. Since Pope Leo XIV was elected, more Americans have started asking deeper questions about faith, truth, tradition, and the Catholic Church. This is not an accident. God is calling America back to Him, one soul, one family, one conversion at a time. The Catholic Church is not dying in America. It is rising again. Do you believe America is being called back to the Catholic faith? Yan po ang sabi kan Santo Papa na si Pope Leo XIV. Ipapahinanyog po niya to an pahayag ni board member Donan Oñate ka na probinsya nin Camarines Sur dapit sa pagsuporta kaini sa gibuo na kaugma festival digdi sa naon ng bitan ng probinsya. O yan po sa iyang mga pahayag. 1989, this has been created as the Festival of the Camarines Sur commemorating its founding anniversary. So taon-taon ta po yun yung pigigibo. But may kaibahan po ngunya na taon dahil ang Kaugma Festival, which is dubbed as the as happiness for Camarinenses, may kaibahan po dahil may igwa po kita ngunyan energy crisis na pagsasabi. Igwa pong measure na ang gobyerno under Executive Order 110 nakaipuhan may austerity measure na gibuhon ang probinsya, ang mga local government. But under 7160, may autonomy po kita kung idadagos sa ini or dae. May mga private individuals na nagpapahayag na kaipuan ipundo ang Kaugma Festival. But kami po, we would like to reaffirm, nasanggon ang panalawigan, we would like to reaffirm our support for the Kaugma Festival. First, economic side. Sa ngunyan po, nag-agi kita sa COVID pandemic, nag-agi kita sa mga bagyo, sa mga baha, da iba po nakakabuhat sa tong mga constituentes, especially itong mga kasaralitan, itong mga local vendors, ito pong transport sector, itong mga nagigibong mga livelihood, da ipasinda nakakabangon. And we in the government, we need to see this, kaipuwantang mabayad, mahiling. So this Kaugma Festival will allow them to recover, para sa sangguniang panalawigan. Dahil, during Kaugma Festival, aram ta po, kung sa opening date pa lang, 1 million ang magduman. Mabilis matatanggal ang alikabok. Yan po ang pahayag ni board member Dona Ana Oñate
kan probinsya nin Camarines Sur dapit sa Kaugma Festival na ipapadago subot ini dawa yaon kita sa krisis ngunya ng mga panahon. Ngunyan babasahon ko mampuan sabi kan mga kababayan niya to pera po malita tinaw sa imo. Simple lang an hapot piraan magagastos kan provincial government para sa Kaugma Festival as in piraman an kikitaon kan mga vendors, transport sectors, etc. Mas dakuldawan kikitaon kumpara sa gagastuson kun yes dagos nindo pero kun dai nagsayang lang kamo kan kwarta kan banwaan. Pinapanao baganindo yan sa mga pobreng arog ko baka makapital ko pa yan sa maisan makatabang kalamang sa kugob. Daw anong paliwanag ang simbag saro sa naman ang trayumpo si gobernador. Kaya lalong nagsasakit ang Camarines Sur dahil sa mga arog kaining kaisipan. Balik libreng sakay kan probinsya para magatod paduman sa Kaugma. Masabi sana na pigdadayo ang ka-festival ay Kaugma. Vendors pa ang naging rason. Natawaan kamo kan inutang na bilyones. Grabe ba ko bagang an budget naan kun an kamauutan man sa namatabangan ng mga tao, what if itao na lang an sa mga saradit na tao asin sa mga saradit na negosyante mo sa mga jeepney driver para padjak para trimobile asin sa iba pa. My God, sa tao kan krisis na isipan pabayaan kaugmanaan asin magwaldas nin milyon na kwarta para sa nadyan aw kung iniisip pa nindoan pag unwind there's so many place here in Camarines Sur na pwedeng dumanan mga nature asin iba pang pwede mapag-unwendan. Bako ang kaugma na magastos ning milyon para sa mga artista na mayaman na ngani lalo pa nindang pinapayaman na hali ang kwarta sa namamanwaan. Puro kamo happiness nagtirios na ngani nagmamahala na gasolina sin diesel panauna lang nindo po sa mga nagtitios si budget na gagamiton. 170 na nga ni ang fuel. Idagos ang kaugma paano pa kayan makabawi sa gastos si Akla ay atang nalugi na nga ni si Roma malulugi pa sa kaugma dahil pwede yan. Pwede man dahil naidagos ang festival naan maintindihan ang kan gabos itao na sana ang igastos dyan itao sa mga pobre mapakinabangan pa festival sa tao kan krisis na kaput siya ni B mayong maginibo pambihira may pagbubugtakan da kaya pagday naguyon arog bagakan si Akla nindo tarakot man kaya sa suspende mala sa mga kalaban lalo sa tagapili natatapos na sa nang termino kakasuspindi si mga patal sa ringkunada matubod sa Indo taga ringkunada yut laog parot nindo mga taga Kapitolyo aram man sana na pagtaga 5th district kaput ni Elre pambihira dai manggayud gabos mantakon mo 75 milyones pang kaugma sana in this time of crisis while other provinces and municipalities have suspended like this activity. How about if this big amount was decided to be given to the poor people of Camarines Sur as ayuda than funding an activity like this? Remember, this is people's money, not your own pocket money. People of Camarines Sur, be wise enough by 2028 to choose your leaders who are the welfare of your province, not for their personal interest. I am not from Camarines Sur, but here in our province, our selected government leaders have decided to cancel out all
festivities in this time of crisis. Instead, funds will be used for the needs of the province. Constituents salute all leaders from the municipalities of the province of Sorsogon. Paano kumita ang mga tsuper na may libre nganing sakayan, Kapitolyo? Hehehe. Magurugastos pa si Madalan. Ang solusyon magtipid tabi asin si pangangaipo muna kan banwaan bako kaugman na yan ay nagkamarinisor. Sos, kamusanan nagkikita dyan kaya nga ni day nindo mabutasan ang among nindo na ganid sa pwesto na sana dekada na nakatukaw mayo man progreso ang kamarinisor kamuman sana ang nagtatamasa na dapat para sa enterong kamarinisor. Yan kwarta sin budget magtipid sabi kan gobyerno nakakasuka kamo mga kalinyada ni akla mga paradila sa kwarta pambira. May krisis nga ni sa Pinas makarakaugma pa kamo ay siyempre si Simon makontra kung dyan ka mismo nagtatrabaho dahil ka man makaangal. Sos! Comment na ako sa Indo, bahala ka mo. Basta sabi ni board member Donan Onyate, Dagus ang Kaugma Festival. Nagko-comment po kayan, siyempre ang mga netizens, digdi po sa satuyang lugar, saka sa iba pang lugar, kan Riyon, kan Bicol. Kaya minsan, dahil kuman mabasol, lang ibarig din na, para kaugma, minsan ini pong mga festival na ini, mayo man ining dinadarang gayong karahayan sa mga lugar. Kadakol ng mga festival na daiman na itataong tabang sa mga lugar. Kaya minsan makasuya bagang pagparaisipo na sinda sigyan mga kaugmahan kan mga puro festival na ini mga politiko tapos kita nagtitirios ng mga namamanwaan ay inda. Yan na panahon ng crisis tayo na dapat pagpara orgulyo nindo mga puro festival na yan. Kung ino-orgulyo nindo ang pagtabang, pagtaong ayuda sa mga nagtitios ng mga taga-Camarines niya ng mga panahon, binsido pa ako. Pero ang kamusta naman na nagkakaurog manggayo dyan sa Kapitolyo ay kamong ibang mga politiko, dahil po ako dyan binsido. Dapat ang paugmahon nindong entero sa kaugmang ini, ang mga nagtitios na namamanwaan kan probinsya po nin Camarines Sur. Kadakol kan mga nagtitios, kaya nga ni kadakol kan Malnores digdi sa Camarines Sur ta kumbaga mayo managayong bakinabang sa mga nakatukaw na sa tuya pong mga nagtitios na kababayan digdi po sa tuyang probinsya. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Hoy, good morning man kay Loader Casyaw ang pamayukan Barit Water Works kini di Balaoro. Diyan po sa Santiago, digdi po siyudad kan Iriga. Kumusta man dyan po sa tercer distrito ka na probinsya po nin Albay. Mapaturog daw ka kon sa mga tago-tago mong kayamanan niluwas na paano kon maimbargo. Para po yan sa mga politiko. Yan palan sa Banwaan po kan Buhi, igwanin ginigibong Lake Buhi Regatta Challenge. Ngunyan na pagkaldaw, nagpapadagos ang Regatta Challenge
ning karera kan mga baruto. Kung isa ang pinakamatinding magsagwan ng mga parasira diyan sa naunang bita ng Banwaan. Man sa manggagarana, congratulations. Man sa mga madadaw, better luck next time. Yan po sa Banwaan kan Pulangi, digdi sa probinsya kan Albay, the local government unit of Pulangi under the leadership of Mayor Giselle Richard G. Salceda issues Executive Order number 032 providing for the grant of fuel subsidy vouchers to registered members of the Tricycle Operators and Drivers Association TUDA in the municipality. This initiative aims to extend immediate assistance to our tricycle drivers who are significantly affected by rising fuel costs, ensuring the continuity of essential transportation services in our communities. Qualified beneficiaries shall receive fuel subsidy vouchers amounting to 1,000 pesos. Sana, subject to validation and program guidelines. This program reflects the LGU's commitment to support our transport sector and promote the welfare of our constituents, especially during times of economic challenges. Yay bali, basta igwa. Di sa eriga inda kung piraman ang counterpart na itataong fuel subsidy, pera kan itataw kan national government sa mga tricycle drivers and operators na mga nagkakayod. Sa Banwaan Palan kan Pulangi sang 1,000 pesos ang itataong fuel subsidy duman sa mga Tricycle Operators and Drivers Association kan sinambit ng Banwaan. Digdi sa eriga, mayo pa. Halat-halat pa nagtitingag-tingag sa langit ang mga Tricycle Operators and Drivers Association. Sabi nga ni kay itong sarong nakaulay kung biyahing salbasyon to poblasyon, vice versa, digdi po sa erigang trimobile drivers, da pa baga ngaya? Naglilista pa sa nangayangod? O no rawan, itatao. Dahil paninda aram kung no rin itatao ang fuel subsidy na pinagsasabi kan sa tuya pong gobyerno, kan gobyerno nasyonal. Kaya dapat maghiroan mga local government units na sinda magtao man, counterpart, dahil man kakayahon yan kan national government na magparapanaon in 5,000 kada drivers, operators kan mga yaon sa transport sector ay indaman sana. Kundi napugrot ang gobyerno na panunin utang. Ang gobyerno nasyonal po, panunin utang. Isipon nindo na ang utang kan Pilipinas maabot na sa 18 trilyones de pesos. Sa ano yan, ibang mga bangko sa luwas kan nasyon Pilipinas, lalong-lalo na sa World Bank. Sayin maparakuha na dahil tangani nababayadan ng tultul ang utang, tapos maparataonin ayudan sa tuyang gobyerno, hinarali na baga ang ayudang yan. Ang paguna kan mga tao, sabi nga ni Senador Ping Lacson, ang Senate Pro Tempore Chairman, sabi niya, dahil pwedeng halion ang bilyones na pesos na nakukuha sa value added tax. Dahil nga mahiroan sa tuyang gobyerno. Mayong gagastuson sa mga programa, pambihira. Kaya ito, mayo man ba't nakakahiroan gobyerno, kalukuhan. Ngunya na panahon in krisis, dahil makahiroan gobyerno, kung halionan ba't ay inda, dahil din pagparalukuhon ang mga namamanwaan, pati ka Senador Ping Lacson sa rukaman sa manluloko. Haloy na bagang panahon, nakatukaw ka sa posisyon bilang senador, mayo ka man nagiginibong toltol, pag may kalukuhan ka, madulag ka man sa Pilipinas. Kaya ita nga ni pagparahambugan ang mga namamanwaan ng mga Pilipino, ta mga bistado na kamo, mga senador kamo, mga
patunod ka mo sa mga Pilipino. Yan ang katotohanan po dyan. An kadakla na senador ngunyan, kaput kan Duterte administration. Yan ang totoo dyan. Kaya dahil makahiro nintultol ang gobyerno ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Maski ang Kongreso, kontrolado baga ka mo, sagkod ngunyan kan dating administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Kaya nasasakitan si Presidente Bongbong Marcos Jr. na mag-administrar kan gobyerno dahilan sa saindo. Kamong mga politiko kamo na nagpasasa kan kwarta kan gobyerno, ini sanang sa flood control na ini. Ano na ginibo mo? Senador Ping Lacson, man, natapos na lamang ang termino sa ICI ang duration na kung ano na ng investigasyon, mayo man baga kamong na ipapakulong na mga senador o congressman na imbelto sa flood control, mga inutil. Kung kamo sincero sa sendong ipinapaglaban, kapakanan kan mga nagtitios na Pilipino, dapat na ipakulong na nindo ang kapwa nindo senador, ang kapwa nindo congressman na mga nagkurakot, pinagsasabing nagkurakot, may ebidensya. O si Vice President Sara Duterte nga ni, dahil nindo na i-impeach. Kalukuhan, kapot ka mo. Kandarakulang politiko, kapot ka mo ni Vice President Sara Duterte, kan pamilya Duterte, an iba pong mga senador. Yan ang katotohanan dyan. Isay an makairak. So mga Pilipinong nagtitios, kamo nagpapasiram-siram sana sa poder. O, si dating Senate President, Jess Escudero, dahil na mga kandidato, nagpaluwas na nin pahayag, siguradong urola ng paksiw niya. Dahil kita magparalinukuhan, pigrurulo ko nindo. O, ini man, masinador pa daa. Si dating Speaker Martin Romualdez, saro manining manluluko. Una mo, malinigon. Haloy naman po bagay ni sa posisyon. Aram man yan, kan mga namamanuaan kung ano ang pinagigibo kay ni. Haloy nang nagpara congressman, hasta naging ni speaker, nagkaurulaan paksiw, luminuwas ang bata, kan mga congressman, mga senador, na mga kurakot ang iba, ay inda. Nga ni pagparulukuhon ang tao, aram man sana kan mga tao kung ano ang ginigibo kan mga naggogobyerno sa satuya ngunyan. Makahirak ang mga Pilipino ngunyan pong panahon ang paghuna kan nindo. Dahil nagsasakit ay pambihira dahil nagparambugan ang mga Pilipino. Tapos mahagad pa nin 20 taon otro si Presidente Bongbong Marcos Jr. tangani dang makaarog sa Singapore ang Pilipinas. Maarog si Lee Kuan Yew ay inda. Ligwan nyo. Pero mga ligwan sa gobyerno. Yan po ang dipisil pagpara pangakuan sa naan mga Pilipino. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Sa padagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asin iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Lunario Mania? Every ML transaction mo may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, tig 1 million pesos! Final draw April 28, 2026. ML Lunario Mania! Tara na sa ML Villar! Now na! That news was brought to you
you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa mga ginagalangan ming taxpayers kan Sa mga ginagalangan ming taxpayers kan RDO 66 is Camarines Sur, mag-file na po kamo kan sa indong annual income tax return para sa taong 2025 asin magbayad din tamang buwis bago o sa kaaldawan kan April 15, 2026. Para mag-file po kita online gamit ang EBIR Forms o EFPS. Manungod man po sa pagbayad para sa EFPS filers, sa EFPS Enrolled Bank kita mabayad. Para sa mga non-EFPS filers o mga nagpa-file sa EBIR Forms Package, pwede po kita magbayad sa mga otorisadong bangko araw kan Land Bank, DBP, PNB, asin China Bank. Pwede man po kita magbayad online gamit ang Land Bank LinkBiz Portal, Union Bank of the Philippines Online o Portal Payment Facilities, Development Bank of the Philippines Paytax Online, Maya o kaya sa MyEG gamit ang credit card o e-wallet. Tanganing dai maghidali, mag-file na kita mo niyan. Dai maghalat sa deadline. Mahusay na serbisyo, katumbas ng buwis mo. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Ikuha na kitang 41 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Kumusta sa mga parantabay niya to, sa mga amigo tang punong barangay, lalong-lalo nan punong barangay ka na San Vicente Sur, digdi po siyudad kan Iriga, kaya punong barangay Vincent Boyet Nagrampa. And siyempre, Ana Council, sa pangyanot man niya ni Kagawad, Juni Nacario. Yan pala sa ano yan, Barangay San Vicente Sur, iguang papatsingan na tinampo dyan na ipinagibo o ang nagpagibo ang garo hali sa gobyerno nasyonal ang proyekto na pinag-implementar po dyan pati nampo kundi mayo pa ang sang taon rolokab na. Kaya si Kapitan problemado marengakan ipatukal ang iba patsingan. Kumbaga budget kan barangay ang gagastuson i-repair ana tinampo. Re-retokehon makanos. May mga bulod-bulod na naglalataw na sa mga batiris. Ay ano nang mga patrabaho po ini kan sa tuyang gobyerno diyan nga ni pala sa probinsya kan Albay napapasala garo dyan ito sa may Piuduran o Bakakay 100 million road opening sana Jesus Mariosip piga agyan rolobak pasain so 100 million arog kan ang nangyari ini po kadakol kitang mga kwarta ka na gobyerno na nasasayang. Tapos ang mga proyekto ngunyan abang dadaling magkaraot. Diyan sa Banwaan kan Bato, nagngangalas man ako dyan. National Highway pigpa para repair. Dahil na natatapos ang repair dyan. Mga road reblocking. Hindi po yan sa Bato, Camarines Sur, National Highway. Ano ang ginigiribo kan yaon sa DPWH sigan inspection kan iupan tagapagtaram kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur si Engineer Aris Hermoso ngaya ma-inspeksyon. Para inspeksyonin doon mga palpak na patrabaho, anday mga tarapos na patrabaho. Ini sanang mga boulevard digdi sa Rinconada area. Day baga tarapos dyan sa Banwaan kan Buhi, totally tapos na da. Samantalang ipinauntok kan DNR ta mayo dang Environmental Compliance Certificate, kalukuhan.
Yan po mga simpleng panluloko. Diyan sa inisa ng diversion sa Banwaan kan Baaw, Finish Project. Pero mayo nga ning ilaw, mayo nga ni itong center line dahil tapos kumbaga kadakol ang mga pagkukulang kan proyekto. Samantalang sa Boulevard, paghaling San Francisco Baaw, dyan sa diversion, pasiring duman sa Banwaan kan Bula, dahil man tapos may mga ilaw. Anong klase ang proyekto na pinag-iimplementar kan DPWH? Yan lang ang hapot kan mga kababayan niya to. Dahil po pagparalukuhon ang mga tagaringkunada, taaram ang nangyayari digdi. Tapos itutok do nindo, ang partido, may Land Grabber, pigsasautan nindo, ang Pamilya Pentibilla, Land Grabber da. Isa'y talaga ang totoong nagsasabi digdi sa probinsya nin Camarines Sur na mga politiko. Anas man bagaan kadaklan, mga korapto, putikon. Dahil nakita magparasaragin-sagin ta, mismong sa nasyonal, mga putikon, korapto, pati man ang probinsya, nagpapararug-arug. Dekada na dekada ang patios kan Camarines Sur. Kaput baganindo, dekada. Ano taday nag-aasenso ang Camarines Sur? Yan ang hapot. Kung mga tultul po kamo mga politiko digdi sa probinsya kan Camarines Sur, nag-asensonan Camarines Sur. Puta, saroon na kita sa richest province digdi sa enterong Bicol region. Dawa digdi sa nasa Bicol region. Kulilat bagan Camarines Sur, yan ang katotohanan dyan. Isa yan nag-aasenso digdi, mga politiko. Itokdo daw nindo kung nag-aasenso man ang mga yaon sa laylayan digdi, day man baga. Kaya ito nagluwas sa survey na pinakadakol na malnourished sa Camarines Sur. Kung nag-aasenso kita, dikit ang malnourished, dikit ang gutom. Tapos pagpapara-orgulyo, number 1 tourist destination, kalukuhan. Number 1 tourist destination sa mga kunyanindo resort, pagsasadirin ng politiko. Pero mga ano yan, namamanwaan dyan sa Karamuan, tios, ay nanganin nindo pinapakarigos dyan sa indong sadiring mga resort, kalukuhan. Ini ang dapat isipon kan mga taga Camarines Sur. Mga para sa ragin-sagin kamo, nag-aasenso ang Camarines Sur. Dahil sa mga kaugmahan festival, ay kamo man sa nabaga nag-uurugma, nakuha pa kamo nin artista. Tapos ang artista, pagpapahadok-hadokon nindo sa indo, ay inda, mala ta nagkasuway nangod. So duwang, kahito governor, tapos saro, si katandim ni Tanggol. Ay nabaga nagkaroon yan. Pero na congressman na kaya, inda sa Metro Manila na gayon, nagtataragbuan. Sa Kapitolyo. Ito may mga pahadok-hadok pa, lintikan ito, paibag-ibag sa mga taga Camarines Sur. Nagaharadukan sa publiko ay lintikan. Sabi ka mo kayan, ara ka lang. Ay inda, ay pagpara lokohon, kabastusan ba gayan? Ay inda, Aliana, Perdigana. Kaya maski si Tanggol, hinabuan ka na. Kaya dumang ka na sa Camarines Sur. Taka na dyan kayang ipagtanggol. Mga parakudalan yaon dyan. Baka nga pati ako makudalan man. Hindi ako makaluwas sa ano yan, patibong. Ay inda, pag-arog na po kayo ng daralagan ta, digdi sa Camarines Sur, para sabihon, kaugma ay dapat asinso. Ayan iba festival ngayon kaugma. Siyempre kamo man daw isipon nindo nag-uurog masinda so mga taga Camarines Sur nagtitirios, nagsasarakit ang buhay. Tapos sige pan kaugmahan
nabubulong-bulong sana kaining mga artistang mga nag-iikol-ikol, mga banda na nagkokrokanta, ang nag-uugma dyan, siyempre, so mga yaon sa Kapitolyo. Pero sa mga yaon sa luwas kan Kapitolyo, dahil man yan mauugma kaya ng mga style na yan. Ako sana, dahil ako yan mauugma kung gutom ang pamilya, kung nagdadalan kan kaugmahan na yan, ay kalukuhan. Ang ipasiring ko dyan sa Kapitolyo, ibakal ko ng kakanon kan pamilya ko, ngunya na panahon na grabe ang crisis. Mga tuntuman, ang ibang mga kababayan niya to, na magparadalan-dalan gayan, kung ako, di ako dyan maparadalan-dalan, para. Sabi digdi sa magsilang nga ako at ako agma festival kalukuhan. Ang tulak mo gotom magpara meron ka diyan ay inda. Meron ka diyan kung pinapakakan kang libre ang sakayan kaya mus libre. Ayo man pasakayong ka diyan pag abot mo dumang gutomon ka. May mga negosyo baga diyan na kaputkan probinsya. Minsan inipuan kumbaga ugali kan mga taga Camarines or na iba ipokrito. At ang aning tios na gusto pa magpara urugma ay inda daw. And local government unit of Buhi formally welcomes Dr. Lauren Riaz Abena as the newly deployed doctor to the Barrios, DTTB, assigned to the municipality of Buhi under the Doctors to the Barrios program of the Department of Health. Dr. Binya's deployment forms part of the national government's continuing efforts to strengthen primary healthcare services, particularly in geographically isolated and disadvantaged areas. Her presence in Buhi is expected to significantly enhance the delivery of essential health services and improve access to quality medical care for our constituents. The municipal government of Buhi, under the leadership of Mayor P. Lacoste, expresses its sincere appreciation to the Department of Health for its sustained support and augmenting the local health workforce through the DTTB program. We likewise commend Dr. Abinya for her commitment and dedication to public service. The local government unit assures its full support and the fulfillment of her duties and in advancing the shared goal of a healthier and more resilient community. Sabi man po kayo ng iba, like ko muna, win kaya ang hospital na good sa Buhi na day kay puhan magpasiring sa Iriga o BMC. O, pigahanapan na. Ang lokal na gobyerno kan Banwan in Buhi. Haindan hospital dyan sa Banwan kan Buhi. Ang municipal hospital ang hinahanap ninda. Di sa Iriga, pero may ginibo na bagang city hospital, kaya lang hinda kung nagpupunksyonar naman po yan. Ini ang mga hinahanap kan Lambang Banwan, digdi po sa Rinconada area, ang mga promesa na magkaigwanin mga municipal health hospital asin man city hospital. Ako sa ng mga community college, digdi nga ni Isay Riga, sabi mabugtak, San Ramon ganito, Sagrada, community college inda kung nagpupunksyonar naman ta naghahapot sana po ta minsan kadakol mga promesa ang mga politiko digdi sa ano yan probinsya nin Camarines Sur para sa ikakarahay mga proyekto digdi sa Rinconada area kundi ang hapot harain yan. Ano daw, nagpupunksyonar na yan, na-implementar na daw nin tultol. Simpleng mga kaputan ta po yan sa mga politiko kan probinsya nin Camarines Sur. Saan kaipuhan ta po ngunyan, mga hospital, doktor, tapos bulong.
kuan ang mga kaugmahan festival na yan sa probinsya nin Camarines Sur kun an hospital mayo nga nin doktor, mayong bulong. Kulang ang facilities. So para anuhon mo yan. Narog kang tinugdok na provincial hospital, mayo mandang doktor na gayo dyan na nag babantay kan mga pasyente. Tapos nagihan rolobak. Siyempre kung emergency baka maotsan pa ka pag-agi dyan ang ambulance ang sakay kan ambulance ang emergency ang kamugtakan kan pasyente. Dapat inipuan na si kasuhon kan mga politiko di sa probinsya nin Camarines Sur. Kita saludo kita teguan ng provincial hospital kung ang problema ano daw na susunod daw sa mga pangangaipo kan mga pasyente. Hoya po ang ipinaluwas ni Police Captain Belia Sereno kan PNP Iriga bilang Deputy Chief of Police. Last week pinapara ako kan LGU Traffic Enforcer sa sarong banwaan digdi po sa Rinconada for checkpoint. Nakul sinda may daradarang mga pantikit. Daya ako nagpundo. Taano may jurisdiction daw sinda na magkondukta ng checkpoint na mayong PNP personnel na kaibahan. No local government unit, traffic enforcers, or barangay tanods are not authorized to conduct checkpoints, particularly on national highways without the presence or supervision of the Philippine National Police. Checkpoints must be officially authorized by the PNP and comply with the strict regulations, including being supervised by a qualified officer to avoid arbitrary searches and illegal checkpoints. Checkpoints require PNP authorization and must be led by a PNP officer with the rank of at least a lieutenant, captain, or PIMS as the case may be. Barangay personnel cannot establish checkpoints for general traffic enforcement or on national highways. They are prohibited from conducting random inspections. LGU enforcers are generally limited to managing traffic and cannot conduct random stops, conduct searches, or take over typical police duties, and only plain view doctrines ang pagtikit ng violators. If you encounter an authorized checkpoint, you can report it to the 8888 Citizens Complaint Center. Sigon po yan kay Police Captain Belia Sereno Vergara. Pwede ka mong magpahiling ng driver's license as valid identification. Alagad, bawal i-confiscate ang driver's license. Pwede ka mong tikitan kan traffic enforcers kung mayong helmet o nag-violate kan city traffic ordinance. Alagad, bawal mag-search sa laog kan lulunadan o motor. Only plain view sa naan allowed. Remember, digdi po sa CSU, mga barangay tanod, dahil ka mo autorisado na magkumpiskar kan driver's license. Search, bako man ka mong authorize. Minsan po kaya, nganing tanod, CSU, abusado. Digdi sa Iriga, arog ka na nangyayari. Una mo, ibang mga CSU daw, papulis kung minaasta. Ibuhon sa nanindo, so tama, sa indong trabaho. Tanganing day kang magkaurula. Minsan, ang mga CSU, ang mga yaon sa traffic enforcer, iyo man ang mga violators. Pati nga ablada ka iba. Yan po ang namamalisyahan ko. Dahil po kita una mo ang mga oragon.
Ano ba pati yung mga CSU, digdi sa area, sige sa naman ang teripon-tipon, roogpong, egan o re-restoryahan, ano man mga trabaho ka yan, nagsisildoan ka mo, mag-uroogpong, ay kalukuhan. Dahil po umaanggot sa kuyan, ibang mga traffic enforcer, anyaon sa civil security unit. Aram ko man, mapagalan sa indong trabaho. Kaya lang, kung sige sanan uro-urog pong nindo, chismisan ay, bako yan trabaho, pigsisilduan ka mo, kan lokal na gobyerno, kan iriga. Hali sa taxpayers money, ang pinagsisweldo sa indo. Bako man yan hali sa bulsa kan, ano yan, mga politiko. Ang sinisweldo sa indo, buwis kan mga eregenyo na dapat nindong tapatan nin tol-tol na serbisyo asin trabaho. May mga abigo manggitang traffic enforcer na mahihigos, nakakabisto sa tao. Ano iba man, nilita traffic enforcer, baka nakagdaag sito tinampuay, bako yan. Na mo daog pa kun ang pulis umasta ka mga abusiro ay santisimo pag-arog na kayo ng traffic enforcer. Maray nga yan ibang traffic enforcer na iling ko sa TikTok sa reel nagbuburo baile sana dapat arog manggan mga traffic enforcer sa irigat ang aning makonsuelo sa tinampo nagbabaile ka itong kakantahan na itong ang beat. Lingaw na pati ako ka itong lyrics kang ang beat. Ang brief. Yun na to. Kung ano mo kita kung 1 minuto, makalampas ang alas 9 din pagkaaga ay pamira. Sabi digdikan sarong netizens kanirga, ma'am, police captain, Bilya Sereno, may na nodan man ako sa sharing po nindo. Pwede po pala na i-ignore ang mga arog kayo ni or else dahil kami magtao nin license kung mayong kay bahan na police checkpoint. Dawa madalas po yan mangyari digdi sa may likodan kan lucky as in DIY. Thanks po. God bless you. Po, idol, ma'am, Police Captain Bilya Sereno. Ako po nga ni, nasita ko mga trainee pa lang kung nakasita sobra. Ay, yung bihira trainee pa sana yan, ha? Thank you, Ma'am Bel. Very informative. Mga trainee pa sana, abusado na, ay salaan. Kaya minsan, digdi sa Pilipinas, kadakol kan mga autoridad na abusado. Magsunod sa nakita sa tama. Gibuhon ta sa nang tama, tanganing, dahil kita dahil kita matuyawan, dahil kita mabas sa social media. Amak mo yan, kung napicturan si traffic enforcer, so CSU, na sigan panlamuda, bigsusurugan na itong sinita. Agin magalang sana po kita sa pagsita. Kung may violation, tawanin ticket. Pero kung mayo man, pagka-aranghado, ano ba kaya aranghado magsita? Ayaw na mo, siga. Ako man sa autoridad ang tratamiento sa mga dinadako. In fairness po, pati ang PNP, may mga balasubas man na miyembros kan pulis na nag-checkpoint. Yan po ang katotohanan dyan. Bago usan ang tanod o traffic enforcer, an iba. Kita, kaito may pulis digdi sa iriga na nansisitar sigan panilyak. Pondok-pondok nga ni ngayay. So, triste pati. Ta classmate ko pa, niya ako abusado. Po pag-arugon kaya ng mga sibilyan na kita nagsusunod sa naman. Kung may violation, tikita nindo ba kung nga nindo, an nguso nindo, rapak, karaba, sabi digdi sa iriga, sala po yan.
Hoy, kumusta man pala na dyan po sa Banwaan ka na buhi kay Mayorel Acoste, kay Konsi Nugi, Konsi Renz Donato, and siyempre sa kuyang amiga nagkukumpleanyo pa sana si Abigail Altea Amande, and Liga President punong barangay kan Burok Busok dyan po sa Banwaan kan buhi Camarines Sur. Huyaman ang magabat na huma. Nagluwas nin panibagong patanid si US President Donald Trump laban sa Iran makalisan sa iyang kontrobersyal na pahayag sa Truth Social kung saan pinagsambit niya ang posibilidad nin pag-atake sa importanteng infrastruktura kan nasyon. Sa iyang post, sinabi kay ni na sa Martes ang Power Plant Day, as in Bridge Day. Ngunyan, na nagpapahiwatig kan posibleng sabayan na pag-target sa mga power plants sin mga tulay sa Iran. Nasambit ang pahayag ang parte kan nagtitinding tensyon sa pagultanan kan Estados Unidos sin man Iran katakod kan Strait of Hormuz sarong importanteng agyan kan lana sa bilog na kinaban. Nainot na nagtao si Trump ng ultimatum sa Iran na makipagkasundo sa Estados Unidos o liwat na bukasan ang nasambit ng strait nganing maibalik ang normal na dalagan kan negosyo kan lana. Nakatalaan man na magtapos ang deadline on alas 8 kan bangginin Lunes Martes digdi sa Pilipinas. Hindi magparaluba-luba ang nasyon Pilipinas na apektado kan gyera duman sa Middle East. Gyera kan Iran asin man Amerika. Ang Pilipinas nakikigyera man kita sa krisis. Nagpaparamahal ang presyo kan mga produktong petrolyo, nagpaparamahal ang presyo kan mga mayor na barakalon, ano ang ginigibo kan mga yaon sa gobyerno. Yan po ang dakulang kahaputan niya to. Ano ang pagpapara giboninda tadayan tawan na tensyon, dayan resolveran ang problema sa krisis sa ekonomiya, krisis sa pagbuhay kan mga namamanuan ta nagpaparamahal ang presyo kan mga produktong petrolyo, damay-damay nagsusunod man ang produktong o ang mga mayor na barakalon pag naglalangkaw ang presyo kan mga produktong petrolyo nagrulumpatan man ang presyo kan mga mayor na barakalon hadaw nakokontrol kan Department of Trade and Industry. Inisa ng mga kunyan construction materials nagrulumpat na baga sabi kan DTI kontrolado ninda kalukuhan. Sinda magparasagin-sagin tamayo man sindang control kan mga hardware. Ay inda daw provincial director J. Ablan libuton mo nga ni ako nagbabakal sa naman aram ko ang kalakaran nagbag-o na ang presyo kan mga construction materials lalong-lalo na po ang bakal man iba-iba ang presyo igwang mahal igwang buro barato ta stock pa daw sasabihin nindo na dahil nagbabago ang presyo kontrolado nindo kalukuhan. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kaya ako minsan sa mga pahayag na ini na may kontrol ang gobyerno sa mga presyo kan mga mayor na barakalon, kalukuhan. Bubwa, putik, potnay, parak patakan ang mga nagsasabi kayan na rayaon sa gobyerno.
Uya pa po, ang grupo kan mga concerned Department of Health personnel has filed a GRAP complaint before the Office of the Ombudsman against Health Secretary Chuduro Herbosa and 16 other officials over the alleged wastage of 1.4 billion pesos worth of medicines and vaccines. And hapot man kan mga netizens may nakukulong daw. Puro panggagago. Mga aram mayo ng matino. Absuelto and 321. What about DOCE and Parmali officers? Daming nalustay na pera pero ang mga public hospital kulang sa bulong facilities, mga nurses, job order, nagkapirang taon ng mayong benepisyo. Mga bulong sa laukan government hospital, itong mga dai epektibo, kayaan bakal sang gatos pesos sa naman, bayal pero mark up sa budget, kulang ang budget kaya mga pasyente nanlilimos sa mga politiko para may utang na buot asin bubutuhan sa masunod na eleksyon. Frustrating. Tapos ibabasol kan mga binabasol nindo ang mga doktor asin nurses sa government hospital. Hoy, dapat sa gobyerno kita maanggot. Totoo yan. Libre. Ay manda. Sabi ni Presidente Bongbong Marcos Jr., gabos da ang hospitalization kan pasyente libre na. Kaalokohan. Yan nga ni sa BMC. Basta da mga government hospital, gabos libre. Kaputikan yan. Situgang ko nga ni paglaugan sa ward. Siningil, kamahal, milyon pa ang singil. Linawag ka sa ward, kamahal, kan singil, kan Bicol Medical Center. Kaya di, pagparasabi yun, libre. Kan sa tuyang gobyerno, ang mga government hospital, kabutigan ito, nigwasa na pinaglilibre. Pero mga health center, mayong stock. Kadakol ng mga expired na bulong. By history, mayo pang nakulong sa mga arugan na promote pangani. Dapat kaya dahil tinatambak, dinidispense gabus dapat sa mga health centers para mapakinabangan kan mga makuhanin bulong. Tapos mga ngapudan nin tultol, tama asin nasa schedule na pagbabayad nin buwis. Tapos sasayangon sa naman sa arog kay ni pangyayari. Dapat po dakol na mga nagtiyos na mga namamanmuan, mayong pambakal nin bulong tapos ipa-expire sana. Diyos ko Lord, mayo sa mga nagtitiyos and besides taxpayers money po yan. True, protektado kung si Simon ang nag-append sa iya. Talagang ang mga nasa government likas na mga parabuon umay anomaliyang ginigibo dahil anta bako sa sendan kwarta. Pero daw di dai ko man kamo ginagabos but majority madidismiss kaso kayan hulita sobra sa 1 billion pesos kung 200 million sana sa baba dagos ang kaso. Basta tatak Marcos para bon ay pambira. Dai man gad gabos. And the circus goes on. Wa gayud maghabon basta pakinabangan kan tao. Garo itong si Dimas kan panahon ni Kristo. Sigan panghabon niya pero pinapakinabangan kan mga tiyos. Ngunyan kayan mga parabon sinda sana nakikinabang. Dahil tinataw sa tiyos. Kaya kung si Kristo mabuhay liwat, magbalik sa Pilipinas, masabi ining mga parabon na ini. Kung ika na sa paraiso, girumdumaman kami. Baka sumabi si Kristo, ay, dahil ko kamo magirumduman, takamo ang kadaklan ng mga politiko sa Pilipinas, parabon. Parabon, dahil nindo itinataw sa mga nagtitiyos. Kung itinataw nindo yan sa mga nagtitiyos, magigirumduman ko kamo, iiba ko kamo sa paraiso. Hindi nagrahay na. Pero kung narog kan mga pag-uugali, kan mga politiko sa Pilipinas na mga parabon, ay, sindasan na nakikinabang, useless! Nadarahon ka mo sa paraiso. Aliwan na napunting powers kan presidente from secretaries to the lowest ranks, dapat career officials. Kaya kita mauswag, permi na sa nang arog kay ni,
by the next president. Another na naman, ribayan, every 6 years. Nothing changed in the system. So frustrating. If it's true, herak man talaga. Kan mga tao, dakul talagang corrupt digdi sa Pilipinas. Sabi yan ni puntang senador Miriam Defensor Santiago. Kaya hindi umuunlad ang Pilipinas. Lahat tayo corrupt na mga politiko. Sa diring interes sana an pakinabang bako man pang kagabsan. Man nakukulong mga arog ken nakakasuya sana. Kadakol na nga ipunin bulong pero sinasayang kan gobyerno. Sobra man ining mga arog kaning pagkakataon mga opisyalis talaga best na itatabang sa tao lalo sa panahon ng crisis. Talagang nasasayang pa kabus na pundo sa arog kaning pagkakasala ninda. Pagkasala ninda. Check. Arog talaga kayan kung iniinot ang kickbacks, nabubulok ang sistema. Syndicated government agencies. Sa iman siya pinagsitar ni BBM, hulit ang Mayo siyang aram dyan. Pero dawa sain na departamento kan gobyerno igwang kurakot. Dakul naman nagtitiyo sa sinmayong pambakal nin bulong, sinayang sana, mayong konsensya, porque nagsisweldo sinda, mayo nin pakiaram sa mga kapakanan kan mga nagtitiyos. Ngunyan may programa na naman na yakap, pero daiman na isa sa katupadan dahil anta problema yun bulong sinasayang sana may kanan programa bulong para sa droga mambaga na halan droga malay kayan magprograma ng ayuda para sa droga kayo man sana sagkod ngunyan kadakol na kan garo barato na nga ni daan siya bungon yan nagpaparadakol baga chicken feed na lang ining mga nagbabariwas nin shabu. Serve with integrity, honesty, Lord heal our lands. Mayo na nga ning mga meds pati bakuna nagsayang pa nananaba na sa pesto ulul doki di second grabe ka corrupt yun ni nga pang gobyerno. Kaya pala na-afford an armored SUV health secretary sana pero arog kan lulunadan asin sige sa ng travel pa luwas sa nasyon daw man siya kay puan duman sa tayo man siya kay puhan duman asper lakay diyo Rakman ang Pilipinas sa mga arog kay ni tayo man makukulong yan daw bulong sa sipon kan baby o aki dahil man perming available sa health center tapos ngunyan ma-expire sana kaparehas man sa previous administrations last admin billions worth of COVID kits vaccines and meds na expire sana even during Pinoy and GMA term same parehas ay nag-i-improve ang DOH anong klaseng leadership yan pero inapun sana ang 1.4 billion pesos. Ano to nag-expire? Dahil man na itaw sa LGU. Health units. What a waste of people's money. Tama itong nadawag ko na sindikato kitang mga taxpayers kan mga taong ini sa gobyerno ini na master nindaan pag sasayang kan kwarta kan banwaan dapat itudok sa saindaan mga expired na bulong na ini kung proven guilty. Rakman kami mga tiyos nagkakamang sa kahanap nin kwarta pambakal sa nin bulong to palan bilyon ang sinasayang binabakal ninda ang mga binabakalan ninda ang mga harani na mag-expire o ma-expire ng meds kan mga pharmacy ulita barato inian itatao sana sindaan magkahelang. Ano na lang kaya anahin siya na mayong anomalya pati DOH na para kuta sa makasalbar nin buhay iyo man ang naggagadan kan taong kan namamanwaan. Dark times na talaga ganid na sobra sagkod sa tulang puro kunyaring kaso government syndicate dapat na bulwag na
Yarakman kan mga Pilipinos. Baka siniguro kan tong mission, just thinking. Iran, kinita kayan, dapat ang porsyento ninda wasted na billion worth kan medicines and vaccines. Yan ang ipinaglalaban ni Senador Joel Villanueva before, after the COVID-19. Mga health center, perming mayong bulong. Sana boss, ipanaunin do. Nasa na, sayang. Ulita bakal kan mga chip na bulong na man gamiton kan mga pasyente. Ulita itoan kay puanin da na pili pa an mga bulong na gustong bakalon kan mga chip. Kisyo, takol na manatawan habo man ng mga pasyente maggamit kan chip na pills sin iron na ihilosinda. I'm disappointed, DOH is forever corrupt. Sayang mga bulong, salat mga probinsya, kulang sa bulong, kulang sa doktor. Maraypan siya, bukadakol. Mga happy. Nakakahera kitang mga Pilipino, lalo na itong mga nagtiyo sa kagustuhan niya itong magbakal. Mahanap kita nin pautangan daw 5-6 basta may pambakal siya na nin bulong para marahay. Ito pala, bilyones ang urulay na expired na bulong. Hain ang konsensya nindo. Mga halang an mga kalag nindo. An masaklap itong itinataw ini-inject sa mga pasyente na expired ng mga bulong. Dapat habang buhay ang padusa sa mga araw kay ni taong gobyerno. Kay puwan ang magpagmatasin magin, mapagmatsyag ang namamanuaan sa mga padagos na gibong maraot kan mga taong gobyerno. Sin magin sa mga pribado, arog sa nakan mga negosyante, lalo na ang mga Chinese. Expiration of medicines is attributable to many factors, mainly refusal of patients that is hardly grasped. Ay nakumayo ng masusulungan. Ang mga tao, kadakol na abusado sa gobyerno, nagdagdag pining si Herbusa. Ay, good morning mampalan kay Attorney Nonoy Waperinan, City Administrator kana siyudad po nin Iriga sinman sa mga empleyado kana City Hall. Saka kay Mayor Rex Uliba. Yan sa Banuan kan Baaw, kumusta man kay Vice Mayor Jonathan Cuyahon, Askuyatan. Kaki Ma'am ang First Lady, nalingaw na pati ako kay Ma'am Madam Damin. Si Madam Lynn. Kailan kita malin lang. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirom daw. Ayok ko. Hindi naman po kani-kanino eh. Kumpare ng mga taga-Department of Agriculture yan. Partner nila sa business. Hindi po Charmed Fabric kani-kanino. Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride.
Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow. White Rose. White Rose Papaya, wow. White Rose. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, WAIS pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang WAIS ay laging ligtas. Paalala mula sa DOHP Call Center for Health Development. Sa mga ginagalangan may taxpayers kan RDO 66 East Camarines Sur, mag-file na po kamo kan sa indong annual income tax return para sa taong 2025 asin magbayad ng tamang buwis bago sa kaaldawan kan April 15, 2026. Para makapag-file, mag-file po kita gamit ang e-filing systems na EBIR forms o EFPS. Manungod man po sa pagbayan para sa EFPS, sa EFPS enrolled banks po kita mabayan. Para man sa mga non-EFPS filers o mga nagpo-file sa EBIR forms, pwede man po kita magbayad sa mga autorisadong bangko kagaya ng Land Bank, DBP, PNB, asin China Bank. Pwede man po kita magbayad online gamit ang Land Bank LinkBiz portal, Union Bank of the Philippines online, Development Bank of the Philippines Paytax online, Maya, o kaya sa MyEG gamit ang credit card or e-wallet. Tanganing day maghidali, mag-file na kita ngunyan, day maghalat sa deadline. Mahusay na serbisyo, katumbas ng buwis mo. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Igwa na po kitang 29 minutos makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Kumusta man dyan sa Barangay Santo Domingo sa Siyudad Pucan Iriga kay Bert Martinez. Maray ini si BM ta sige sinan tukaw-tukaw sigan abot kan kwarta.
bininas pa, igwa pang porsyento. Mga simpleng hanap buhay, pero nagkikita. Mahigpit man na ipapautob kan Department of Interior and Local Government ang pagbawal nin pag-inom nin arak sa tinampo asin iba pang pampublikong lugar para masiguran kaligtasan kan komunidad. Haloy na po bagay ni. Hindi dahil man ay implementar nin tol-tol kan mga barangay. Dapat barangay kay ni. Paiguton man ang pagpapautob kan korpyo para sa mga jóvenes. Pinagbabawal man ang dai pag susulot nin bado na pangitaas sinan pag bibidyo okay lampas alas 10 nin banggi pero kung may magkakanigong permit sigon sa DILG. Dapat kini maging aktibo ang mga barangay tanod pati si kapitan kung may nahiling na mga nagpapara inuman na hobin yan sa barangay ay dapat si Tarun. Sa di po nga ni baryo na mo nagdadrive motor o dapang taas na bado lang kanos pagsilngan lang takot-takot. Dahil lang nakabrief ta. Masagi, kung nagmumotor, nakabrief, nakatopis na sana kung babae. Ay dapat si Taro na talaga yan, na ibanan na lalagan ta. Mainit baga po kaya ang panahon, normal, mahubaanin bado ang mga hoben. Dakol kan nangyari sa kungunyan, Mayor, lalo na dyan sa mga looban kan mga zona kan San Isidro, dyan sa Banuan kan Baaw, daw ang may laog sa trabaho, ang mga pagtaraid, sugi sana rason. Sige sana ang rason. Minsan, kung daw isiwaw, saka mga pulis, dahil na nagro-robing, asin naglalaog sa mga zona kan San Isidro. Dati, permi po baga nagro-robing, oral daw banggi, ang mga mobile sa laogan kan mga zona, ano mo yan tamayo na, pigahapot ka Mayor Jeff. Sana nga po magpautob gabos, bako sa nang mga ningas kugon, kadakol ka nabusado, marayman, sana po masunod ini. Good job po Mayor, sana po mautob digdi sa Baaw, Camarinesor, lalo nang unya na bakasyon sa eskwelahan. Sana lang mga magsunod. Sana lang talaga dapat itong mga motor na maribokon perwisyo digdi raya na mo kang naglolo o lalabos o dapat kialam kung nakakaperwisyo sinda. Ama lang po yan. Daklan talaga mga nagiinuman sa gilid pa kantinam po. Good job. Kaya dahil magpabakal nin arak ang nagtitinda kung mainom dyan sa gilid kantinam po. Dakul kayan, Santiago. Aski sa Eriga, ay dahil manababawalan. Sana matupad kung panahon ni Duterte, bawal talaga yan. Aloy na dapat yan ginibo para manday kita makasusupog. Magkapirang nasyon, lalo digdi sa Asia, example ang Vietnam. Hindi po ka sa Pilipinas, piginapauntok ang droga ni dating Presidente Rodrigo Duterte, malata kadakol kan nagkagarada ng mga Pilipino sa mga Chinese, libredo, bulto-bulto pa ang droga. Kung ipinapautob na ini kay ito, dati na, ay, pwede man ipadagos ko niyan. Kaya lang, anapot. Hadaw, nauntok po ang droga. Duman sa kampanya ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Naiman baga, sagkod ngunyan, paparadakol nga ni, kabarato na kito droga. Sa mga barangay, Isos Mariosep, kadakol baga, milyones na naman ang kantidad kan mga nagkakadarako, pakusan ng ribo. Mga imbelto sa illegal na droga dahil ba baga nauuntok ini po ang problema kan Pilipinas. Kumbaga takul ang mga sindikato kung aning nadakop piglulunad na sa speedboat
sa sarong lugar digdi po sa Nasyon Pilipinas. Isay an imbelto mga Chinese. Dinulagan itong droga. Kaya ini po ang masakit sa satuya. Daw anong kampanya kan gobyerno nabanding di sa mga maraot na elemento. Nga ni Santiago Integrated School dahilan kan pa basketball igwana daw ang pigransak na naman dyan na classroom. Nagaano sa mga tanod dyan, nagaano si punong barangay ninyo Panga tadayan mabantayan. Pero iba po ang nangyayari kung maluyan kapitan, maluyan mga tanod, turog sa pansitan, ay mangyayari ang mga harabunan na yan. Dahil kayang kontrolon kan barangay. Tapos ang mga abusado, mga hobe na nagdodroga sa barangay, ay trabaho yan ni kapitan, kan mga tanod. Magtagalibot. Ba kung aninatuman sana, matraffic-traffic, ay may obligasyon po ang mga barangay tanod na ba kung sa pag-traffic sana. Minsan nga ni, maayong nagta-traffic. Pag may eskwela, kaya ang paghuna po kan mga barangay officials, pasil sana ang magin kapitan, magin kagawad. Ay bako yan basta-basta, may obligasyon sa barangay na nakaatang sa endo dahilan kan local government code na devolution of power. Ang barangay, may puder po kamo bilang mga barangay officials, may jurisdiction kamo na nasasakupan. Pag sinabing devolution of power to roll down the authority, itinaw sa indo ang kapangyarihan, puder sa lokal. Dapat gamiton nindo sa tama. Nga ni devolution of power. Baka day po yan naiintindihan kan mga barangay officials na iba turog sa pansitan. May ginagampanan ka mo na garuman sa nasadit na gobyerno. Kaya nga ni mga nakabugtak baga sa barangay hall, lokal na pamahalaan ng barangay. Lokal na gobyerno kan barangay. May puder ang sarong kapitan. Garuman sa yan presidente kan nasyon. Ano ta din nindo ginagamit ang poder nindo bilang barangay officials para sa karahayan? Minsan kaya kung si kapitan yung pa nagpapaarog ng kalukuhan para tungit, para inom. Adaw makakadisiplina ka kan sa imong mga constituentes? Iyo po yan ang naobserbaran ko kan ibang mga barangay officials. Ang iba nga ni, dito taong mag-ibo ng ordinansa. Ang ibang kagawad. Ang ibang kapitan. Kaya, paano mag-asenso ang barangay? Ngunyan, dahilan kan local government code, dapat po ang mga barangay officials iguanan educational qualification. Bako man basta-basta na makaput kanin barangay hall o makaput kan pagrenda kan lokal kan barangay dahil kang aram nagayo sa lay. Dahil kang gayong aram sa pagmanihar kan barangay. Yan po ang dyan ka muna sasala. Sayang kan pinagtataong honorarium sa Indo. Maray pahalian na kamunin mga honorarium. Kung ako ang presidente ay haraliw na daw ang honorarium kan mga barangay official tapuro sa naayudan iniisip. Titipunon sa kapamilya ayudahan. Di pogrot sa barangay. Mayong punduan barangay ta puro sa naayudan isip. Maray nga ni kung gabos man natatawaan. Dahil man po baga natatawaan gabos. Kasi halimbawa si Kapitan Tios ay dumana mo nang yan sa kapamilya ko o sa pamilya ko. Antes itao sa mga constituentes. Kaya nangyayari sa barangay kung nag-uuran bakong lakop. Igwasan ang inaabot kan uran. Garo bako na nganing uran ang naarabot kan ibang kabarangay. Tagiti.
kun oran di makusugan ayodang makakaabot. Tagiti na sana, wirik-wirik. Lang magkaaranggot sa kuyan mga barangay officials, tayo po yan ang naobserbaran ko, ang katuhanan, kulang nin educational qualification ng ibang mga barangay officials. Dahil man tarat tao, ultimo mag-gibo nin barangay resolution. Ano mag-asinso ang barangay kung nansarong kagawad, dahil nga itatong mag-gibo nin resolution na maging ordinansa, lumismo ang kapitan. Mahiling mo po bagaan barangay na dahil nag-aasenso dahil sa kakulanganin inadalan ang sarong barangay officials. Takon may inadalan yan, dyan pa sana sa pag-gibonin mga request, ordinansa o resolution, tatao, di madali ang proseso. Makakahagad ka tulos nin puno daw balik-balik ka na kay congressman, pwede kang mapispis, pwedeng mapispis ang sa imong sapatos o tsinelas. Si congressman man pagpaparap pabalik-balik ka kan request mo. Minsan na iba pong mga barangay officials dakulan na haman ta matyaga sana na mag-follow up kan request na mga project sa indang barangay. Pero kung mayong tiyaga, ay talagang dahil maasinso ang barangay. May mga barangay officials man ang iniisip, basta nga kami may honorarium, labot mga kung mayo kaming mahaman. Kamu man nga magkagawad o kapitan. Ngani mga magin hayahay man ang sendong buhay. Arog kidaday. Di nagray na ngon. Naromdoman ko kaya si Konsidaday, permisanan hayahayan buhay, ay nagray nangod. Hindi ang konsyal na perming hayahayan buhay. Tawaan sa iyang mga parasulisit, pis-pis na anbitis. Si Konsidaday perming hayahayan buhay, pis-pison ko yan. Ay nung mga chinilas, pabalik-balik sa kuya. Ang pangirit na lamang, ang pangirit na sa nakita na konsiluhan kita kay ni Konsidaday. Pag nagarumduman ko, ay hindi niya ako maparatyagang magparabalik-balik sa imo. Magsingil sana, ay inda. Minsan igwaman po kitang mga mga politiko na kapadipisil ngod. Mga tuga-tuga, nadagdagan, ang putnay sa ringkonada. Ay, inda. Hindi kita para akon niyang ganda. Maanggutan kita ni Attorney Shai Noble sa ni dating bukal Manny Noble. Kamu daw nga, di kamu ngayon. Ako, binsido man ako kay dating bukal Manny Noble sa kay Attorney Shai Noble. Sunod, makandidato ng mayor kan Banwanin Balatan si dating bukal Manny Noble. Nagpaharong na dyan, nagparehistro na. Kaya uruhingo kisi-kisi Mayor June Ablitir, kung magparaluya-luya ka dyan, pwedeng maula ka dyan ni dating bukal Manny Noble paghuna mo. Iyo po yan na namalisyahan ko. Minsan, balatan pati ba ko man basta-basta dyan ang maging alkalde. Sabi ni Ate Marie Quadrante. Kani, kunyan, Kuya, ngawang ko na naman pati si agom ni Ate Marie. Kuya Buyet. Ay ko malingaw-lingawan ini ito mga amigo-amiga ta ini kan panahon. Si Ate Marie haloy ining nagan ni staff, chief of staff ni dating Congressman Sal Fortuno. Kaya aram niya ang hiro-hiro maski si dating Congressman Sal Fortuno, pati ni si Vice Governor Sal Fortuno Jr. nagmana sa ina, nagmana sa ama.
Yan dahil lamang baga nagpaparamdam si dating Congressman Sal Fortuno. Kumusta man kay Ronnie Maestrado, kay Angelo de Villa, yun mga haloy ng backup ni dating Congressman Sal Fortuno saka ni Vice Governor Sal Fortuno Jr. Minsan sigan paramdam ni dating Congressman Sal Fortuno. Sabi ni dating Congressman Sal Fortuno, kung naman akong congressman, sa ito naman kamuki kong Migs, yan para po ka na ka. Yan lang, pag-araw na kayan. Ang masabi ko man kayan, pangyayari. Albay Governor Noel Rosal expressed his gratitude to former Albay Governor Alfrances Bichara for initiating the establishment of the Puduran Memorial District Hospital, which was inaugurated last month. Rosal clarified that the hospital's construction was made possible through a Republic Act passed during Bichara's term, which authorized the creation of the facility. Rosal said the hospital is now open to the public and is currently offering services such as the outpatient department, an inpatient department with a 45 to 60 bed capacity, emergency room, operating room, delivery room, laboratory, and X-ray services. He added that the provincial government is working on establishing a dialysis unit at the hospital to help address the rising cases of chronic kidney disease in the country. Yan ang tama, not a credit grabber. Good job, Gob Rosal and Alfrances Bichara. Nice giving credit where credit is due. Ika nga, very honorable act ended. Good tandem for 2028. Not not Salceda. Good for Albay, he can run Vice Gov under Rosal or maybe mayor or 3rd District Congressman. Give also credit to former board member Ramon Alsowa na siya nagkaulay kay Speaker Sani Belmonte para patindugaan ng hospital ang daga niya sa Ligao. Good job, Gov Noel Rosal and former Governor Alfrances Bichara para sa health kan mga o salud kan mga albayano. Yan ang tunay na malasakit. Salute to the two good, kind-hearted Governor of Albay. Pag-arog kayo ng leaders, gana ang tao. Maray ta makanood ka na. Kung daay ka pagparabatikuson, daay ka makanood kan sala. My distant salute to both of you, former Governor Bichara and incumbent Governor Rosal. Tayo pinagpadagos man giraray sumagayon na proyekto para sa mga ikakarahay kan mga albayano. Good job, Gob Rosal, you're the best among them. Keep safe always. Congratulations in the job well done, Gob Rosal. Ay digdi sa Camarines or iba man, dapat magkasaro na si Bong Rodriguez saka si Gob El Rey. Dahil naman para iriwal. Dahil naman para pan-iwal si Gob El Rey sa mga politiko. Tawag na daw si Bong Rodriguez ay kaulayon niya. Nganing mag-asinso ang Camarines or bakong puro na sa mga pandudulak ngod. Pakidulakan kinsa ayam. Ading gobernador ta mahilig sa durulakan. Dahil man siya dudulakan na ibang politiko digdi. Papara pandulak pambira.
Anunsyo man ngunya na aldaw ni Manila Mayor Esco Moreno na pinaglangkaw na sa 4,000 pesos ani panaparaong jeep subsidy sa syudad para sa mga kabali sa programang Libreng Sakay. Enot ng 3,000 de pesos sinilangkaw sa 3,500 sa sinunyan liwat pinagsangat sa 4,000 de pesos. Ini kasunod naman bilang tabang man sa mga driver kan jeep sa liwat paglangkaw kan presyo kan gasolina na nagkakantidad na nin 18 an ipinaglangkaw. Tapos inflation rose to 4.1% in March 2026 up from 2.4% in February 2026. This brings the average inflation rate for the first quarter of the year to 2.8%. By comparison, the inflation rate in March 2025 was recorded at 1.8%. March 2026, 4.1%. Paghali sa 2.4% kan Pebrero asin kan March 2025 nag-abot sa 1.8%. Halagad pag-abot kan February 2026 nag-abot sa 2.4% ang inflation rate. Ngunya na Marso uminabot nin 4.1%. Bako nang basta-basta kan pagtaas kan inflation rate epekto na po ini kan pagparamahal kan mga produktong petrolyo lalong-lalo na an pag mahal man kan presyo kan mga mayor na barakalon digdi po sa tuyang nasyon. Sa lado man kita ni na karawat na kuama ni Carl L. Drew Yulo ang bronze medal sa horizontal bar finals duman sa Cairo League kan Artistic Gymnastics World Cup na nakadugang sa sayang medal tally para sa Pilipinas. Iniyan ni kaduwang bronze medal ni Yulo sa Cairo makalihis man na makuha ang third place sa floor exercise finals kana Domingo. Nakapuntos ininin na 13,733 sa horizontal bar na haros dikit sa nakan gold medalist na si Lee Hongyan na iguanin 14,400 as in Marius Giorgio na nakasungkit kan silver na iguanin 13,900. Ang masunod na aktibidad kan Gymnastics World Cup Series ang gigibon duman sa Osijek, Croatia. Pinag-compare man kan Department of Foreign Affairs and pagkagadaan kan sarong Pilipina sa nangyari na missile attack sa Haifa, Israel. Gun sa pahayag kan opisina ng tinamanin missile attack kan harong kan nasambit ng Pinay kan banggi kan Abril 5 ngunya na taon. Pitmandig di nagpayag manin pag mumundo ang Department of Foreign Affairs asunod kan mamundo na pangyayari. Napag-araman man na nagadan sa kaparehong insidente an sa iyang agum na Israel asin sa iyang biyanan. Tulos man na pinaaram kan Philippine Embassy sa Tel Aviv ang pangyayari sa pamilya kan biktima. Siniguro man kan DFA ang tabang sa pamilya kan nasambit ng Pinay kabilang ang pagpapakarahay para sa pinakamarikas na repatriation kan sa iyang mga bangkay sa ibong kan masakit na sitwasyon sa pagbabiyahe sa rehiyon. Lang po kitang 6 minutos na natatada antes po kitang magpaaram digdi po sa tuyang programa. Apat ang na-report na lugadan sa 5.1 magnitude na linog sa Bugo City duman sa Cebu.
report na apat na individual ang nairido makalisan 5.1 magnitude na linog sa Bogo City, Cebu, kasudma. Nagkumpirma rin ni kan Bogo City Planning Officer Carl Lugarta yun sa opisyal na saruan na irido huli sa napasa na salming sa sarong tindahan saruan naglalakaw na nawaranin malay. Mantang saro man na estudyante paan nawaran manin malay na dismayo. Kuha man na sarong individual ang nahulog kan mangyari ang insidente. Naibong kay niyo mayo man na nairistong dakulang danyo sa mga infrastruktura sa naunang bita ng syudad. Na Ateneo Dinagan University College of Law Price Most Court Team paid a courtesy visit to Mayor Rex Oliva kan nagtalikod na aldaw in connection kan partisipasyon sa international rounds of the Monroe E. Price Media Law Most Court competition to be held at the University of Oxford in England. The team recently qualified for the international rounds, marking historic milestones as the first team from Bicol and South Luzon to advance to the prestigious global competition. Among the members of the delegation is Vera Teres B. Divilla, an Erga City native, who joins the team and representing not only the Philippines but also the Asia-Pacific region and the competition. The group was accompanied by their law professor, Attorney Shen Birinya Imperial. The team comprises Paham Sakril, Di Abiog, Yopresia Mi, Teres Ibon, Francen Cienci Cloza, Vera, Teres B. Divilla, Rene Isabel E. Natividad, Giancarlo Zinolasco, Rio Tudor S. Rodriguez, and Rolly G. Visitacion. In support of their academic endeavor, Mayor Oliva extended financial assistance to the delegation. Vera Teres B. Divilla received 10,000 pesos, while the other team members each received 5,000 pesos from the city government of Iriga. The Monroe E. Price Media Law Moot Court competition is recognized as one of the world's most prestigious moot court contests, focusing on issues of freedom of expression in media law. The international rounds are scheduled from April 13 to 17, 2026. The city government expressed its pride in the team's achievement and reaffirmed its support for initiatives that highlight excellence and global competitiveness of Erigeno. Good luck po sa mga abogadang ini na makikipag-compete duman sa sinasabing Monroe E. Price Media Law Moot Court Competition. Dakulan pagkalugi na inaatubang kan mga parasira duman sa Bolan Sorsogon matapos magsubra ang supply kan lawlaw o tamban. As in day na maipabakalan sa indang parte kan sa indang dakop sigon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Regional Office 5. Paliwanag kan BIPAR pansamantalang nag-untok ang operasyon kan mga fish processing plant kan nagtalikod na Semana Santa, mga panganot na nagbabakal kan lawlaw kaya nagbagsak ang demand sa merkado. Ibong kanabiso kan stop buying nagpadagos ang nagkapirang mga parasira sa pagsisira dahil antangan lalo pang magdakol ang supply na dain na kayang akuon kan merkado. Basado sa datos kan Philippine Fisheries Development Authority, nag-abot sa dain makulang sa 60 tabs ang dakop kada baruto. Mientras na nasa 200 sagkod sa 300 na barutoan nag-abot sa pantalan o aldaw lampas sa kapasidad kan lokal na merkado. Kailan madaling maraot ang lawlaw, marikas ining naluluma kung mayong tulos na pagbakal, pagproseso o cold storage, mga pasilidad na kulang sa presenteng sitwasyon.
Igwa baga digdi sa Camarines Sur taday dinara sa cold storage sa Kapitolyo. Iday ko ta nalapaan mga law na yan. Nakinabang ko ta ang mga tios ngunyan. Pinanao na sa nindo ang mga sirang yan dyan sa Sursugon. Dawa nga ni tulos na nag-aksyon ang lokal na gobyerno sa pagbakala sin Pananaw. Parte kan dakop sa mga residente nagtitinirman ng dakula asin dakul ang sirang dai na isalbar. Nakipag-koordinar naman ang BIPAR sa mga parasira traders and Philippine Fisheries Development Authority ang aning maiwasan na liwat na otrong insidente. Kabilang sa mga solusyon ang pagpapakusugan pest processing arong kan tinapasin bagong asin paghahanap ni nagkapirang tindahan sa rehiyon. Hangon yan na ginagamit ang mga repair van tanganing may panawan supply sa Albayan Camarines Sur. Alagad aminado ang ahensya na kulang pa man girara ini kumpara sa dakul kan dako. Pinag-aadalan naman ang pagpapautob kan closed fishing season na sinibapang regulasyon sa erarom kan Fisheries Management Area 7 tanganing mas mapakarhay na makontrol ang supply. Inaasahan man na makakatabang ang nagraraning operasyon kan ice plantation storage facilities kan PFDA tanganing mapalaba ang buhay kan nagkapirang dakop asin mabawasan ang pagkasayang. Liwat man na ipinipirit kan BIPAR ang halagahan kan pagsunod sa abiso kan mga planta sin pag-angkop sa demand kan merkado taning may iwasan ang pagkalugyasin mapangatamaan ang yaman dagat. Ayan na, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si Cha Benaobra, duman sa transmitter si Ricky Sagaya Pasinman, si Engineer Abilindo Naturalio, ang samuya pong chief technician. Dapat si Apa ang burak-burak kan sa muyang istasyon. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong ding sawang pagantabay. Sa inman